Azar konsidera projetu lei regula knaar Prezidente Repúblika ne'e polítika ódiu vingansa ba malu. Projetu lei regula knaar Prezidente Repúblika ne'ebé aprezenta husi bankada governu, Fretilin, PLP no KHUNTO, tuir Azar projetu lei ne'e la reprezenta interese povu, maibé nu'udar polítika ódiu vingansa partidu polítiku nian. Tanba Parlamentu Nasionál hakarak regula de'it knaar Prezidente nian, maibé Parlamentu Nasionál la regula órgaun soberanu hotu, inklui Parlamentu rasik. Lei refere mós la iha partisipasaun públiku liuhusi audiénsia públika, maibé bankada governu aprezenta lei ne'e ho karáter urjénsia, ne'ebé iha tendénsia atu haburas autoritária iha Estadu. Inisiativa ida-ne'e akontese iha fim do mandato do prezidente atuál, no atu início do mandato do prezidente foun. Ita lamenta tebes tan ida-ne'e, ha'u haree katak intensaun husi projetu de lei ne'e la'ós ba interese públiku, ba interese atu asegura oinsá demokrasia bele la'o ho loos, maibé ne'e nu'udar meius atu selok malu, selok malu. Meius atu, ne'e nu'udar manifestasaun husi vinga malu. Tanba ita hatene prezidente eleitu, momentu nia kampaña, ninia ajenda ida mak atu disolve Parlamentu. Dan ita haree katak projetu lei ne'e mai atu antisipa buat ida-ne'e. Ida-ne'e buat ida ke ita haree lamentavel tebes. Deputadu sira la tau interese públiku, la tau interese povu, aas liu interese partidáriu. Sira tau interese sira-nia partidáriu, interese partikulár, maka, so, ida-ne'e lamentavel tebes. Sira, Estadu mak sustenta sira, maibé sira la halo servisu ba Estadu. Ida-ne'e lamentavel tebes. Segundu, se karik ita hakarak halo atu regula podér absolutu, ita mós tenke regula ba órgaun soberanu hotu, inklui Parlamentu Nasionál. Parlamentu Nasionál sira la dixiplina, la marka prezensa iha plenária, la halo servisu ho di'ak, responsabilidade iha ne'ebé? Dala barak ita haree sira politiza prosesu responsabilidade kriminál sira ne'ebé akontese, i em nome de imunidade. Em nome de imunidade. Imunidade ne'e só proteje kuandu sira hala'o sira-nia knaar. La'ós imunidade ne'e atu proteje sira husi aktu kriminál sira. Deputadu balu komete iha aktu kriminál balu, balu na'ok listrik, balu ba envolve iha projetu sira-ne'e. Maibé prosesu justisa ba sira, sira impede. Ezemplu hanesan Chico Albuady. To'o agora prosesu la la'o, tanba, jadi ida-ne'e lamentavel tebes. Ita intensaun de lei ne'e la'ós atu sira asegura demokrasia ne'e la'o, maibé ne'e atu sira proteje fali interese grupu partidu. Ida-ne'e nu'udar povu ita lamenta tebes. Projetu lei ne'ebé mak ita atu hamosu ne'e tenke haree didi'ak ita-nia Konstituisaun. Iha ita-nia Konstituisaun fó dalan ka lae para ita atu bele hamosu tan projetu lei. Se iha ona Konstituisaun, iha artigu balu regula ona kompeténsia prezidente nian, tanba sá mak tenke iha projetu lei balu ne'ebé ita hamosu tan para depois atu halo fali limitasaun kompeténsia prezidente eleitu? Konstituisaun hatuur tan iha ne'ebá. Nia tenke halo nia servisu tuir Konstituisaun haruka. Agora, projetu lei sira ne'ebé mak agora deputadu sira atu aprova iha jeneralidade ne'e, ne'e atu halo limitasaun ba kompeténsia ne'e, ho objetivu saida, razaun saida? Tanba ida-ne'e mak ha'u-nia hanoin, opozisaun sira iha Parlamentu tenke diskute ho kle'an, molok atu aprova ida-ne'e, partidu sira ne'ebé mak apoiu governu mós, sira ne'ebé mak aprezenta proposta lei ne'e mós tenke tetu didi'ak. Labele halo imajen nasaun nian, para depois la di'ak tanba de'it ita-nia interese para atu asegura de'it ita-nia podér ho ita-nia pozisaun sira, depois ita hamosu lei ida ke kontradís ho buat ne'ebé mak hakerek nanis tiha ona iha ita-nia Konstituisaun. Projetu lei regula knaar Prezidente Repúblika ne'e, Parlamentu Nasionál hahú diskute iha faze jeneralidade iha kinta semana ne'e, no kontinua ba espesialidade, hafoin haruka ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo promulga. Almeida dos Santos, Adérito Ximenes, GMN.